dawq ghov ni. Dawqcawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr-aq, saqlaq arjeq yaer byanguq laer kur-awr, yaerdawq khawf nymr-anr jawr-eu ma. Aernymr pov khawf tiqpov aqdui tiqkawv lof-aer yaerdawq nar-awr, sardawq ghov lar kar-eu. Nymq-mr ngar, Lurkaf sanqbof deuvma 15 deuvzaq 11-anr nae 24-anr keuvni guinaeq mawf mir-a. Garkawv heukawv-aq, byov-ir-euq zaqyo-euq garkawv mae. Tsawrhaq tiq ghaq zaqyo nyiq ghaq jawr-eu mae. Khoerngae, aqnyir ghaq aqyawf-euq aqda-anr aernaeq-eu, Aqda-or, ngaq-anr of-eu myawqganq deuq ngaq-anr bifnaeq laf-awq. Khoernar, aqda ghaq aqyawf-anr jeqbir bifnaeq-euq mae. Ghawqmya nan maqghae-aer, aqnyir ghaq aqyawf kharjav-eu dawqtawvluf yur uiq-awr, garmanr kaq-eu mirkhanq-anr ir-euq mae. Khoergar, aqyawf khardaef mawf-eu lof-aer daef-awr, pyurshuir khoer zmqdzae jir-euq mae. Aqyawf dawqtawvluf zmqdzae jir ngae, mirkhanq khoerkhanq-anr maef dui shuf duidui-eu jeq keuvle-euq mirnae, aqyawf shaqlar-euq mae. Khoerngae, aqyawf mirkhanq khoerkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq naeq-aer jawr-ir-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq aqyawf-anr daeyar-anr aqzaf bibo-ir-euq mae. Aqyawf aqzaf-anr bif-eu arbaev tiqdaev yadzaq lawnmr-aq, nuikhanr shir ma laer noeq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-anr tiq ghaq-iq maqbi dzaq-a. Khoerngae, aqyawf noeqganr lar-awr, heulof-aer aer-eu mae. Ngaq da-anr ghaqmanr manr dzaq-eu deuq-aq, hawq dzaqdaev lof-awr par dzaeqlar-a siq. Aerkhawf, ngar-aq, maeqsaef shaw-iq mir-a. Ngar tur-awr ngaq da jawr-eu gar ghofler-awr, heulof-aer aernaeq ler ma. Aqda-or, ngar-aq, mq hawr-eu nawq-euq maeqshi iqbax mr-euq mir-a. Aqkar nar, nawq-euq zaqyo laer bikur-eu maqgeur nya. Ngaq-anr nawq-euq ghaqmanr manr dzaq-eu tiq ghaq laer sawr naeqlaf-awq. Khoernar, aqyawf tur-awr aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caevghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byartaeq taq-awr maeqsaw saw-euq mae. Khoerngae, aqli khoerghaq aer-eu, Aqda-or, ngar-aq, mq hawr-eu nawq-euq maeqshi iqbax mr-euq mir-a. Aqkar nar, nawq-euq zaqyo laer bikur-eu maqgeur nya. Aerkhawf, aqda ghaq kuirlaf zaqkhav deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Muiqdui dui-eu paerkhanq paermanr yawkawr-aer yurlef-awr, aqyawf-anr bidm-awq. Aqyawf-euq aqlaf-anr lafbaeq bibaeq-awr, aqyawf-euq aqkuir-anr saeqnawv binawq-awq. Tsawrdanq ni ghae-eu mawrner mawrgaw khoermawr sanrlaf-awr saev-awq. Aqduimaf laqkhaq tiq caer dzaqtaf dawrtaf kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, ngaqli heughaq-aq, shir-euq khawf ghofdaef lar-awr, byov-ir-euq khawf mawrkhof-eu ma. Khoernar, aqyawfmaf danqbae-awr laqkhaq caer-eu mae. Uqshoe gui ghae-euq gar nae aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq anr-eu mae. Aerkhawf, iqnan heugar nymq-mr yawnymr nymr-aer ghae-eu aryamq lafkhoer, nyiq ghaq-anr toeqmaeq-awr nyiq ghaq-anr nae dzawgeuf ma. Aqda ghaq aqsur ghaq-anr aermawf-eu la? Byov-ir-euq zaqyo aqnyir ghaq aqsur ghaq-anr aermawf-eu la? Aqda ghaq aqsur ghaq-anr aermawf la laer aernar, Aqda Miqyaer-anr aermawf-eu mae. Byov-ir-euq zaqyo aqnyir ghaq aqsur ghaq-anr aermawf la laer aernar, aqdui tsawrhaqzaq-anr aermawf-eu mae. Uqshoe ngaq nae gui ghae-eu gar nae, byov-ir-euq zaqyo aqnyir ghaq aqyawf-euq nuikhanr geuf-awr nae, aqyawf-euq aqda-anr aqyawf-anr of-eu jeqbir khoer sharler-awr nae, aqyawf-anr of-eu aqyawf-euq mrmyawq, aqyawf-euq myawqganq, aqyawf-euq pyurshuir dawqtawvluf yur-awr nae, garmanr kaq-eu gar ir-awr nae, aqyawf khardaef mawf-eu lof-aer, khar noeq khar lov lof-aer daef-ir-euq mae. Arbar teu tsawrhaqzaq Miqyaer nae bae-euq khawf, Miqyaer naeq-aer maqcawq, Miqyaer naeq-aer maqjawr. Yawqha-euq nuinoeq geuf, yawqha nuikhanr lof-aer daef-ir-euq gar aermawf-eu mae. Khar noeq khar lov-eu lof-aer, khar byawq khar mawr-eu lof-aer, yawqha nuikhanr khar shir-eu lof-aer, khar daef mawf-eu lof-aer daef-eu gar toeqmaeq-eu mae. Aqnyir khoerghaq aqyawf pyurshuir myawqganq jeqbir khoermyavni za-euq, aqyawf khar noeq khar lov-eu lof-aer daef-eu mirnae, zmqdzae jir-awr nae shaqlar-euq mae. Maeq-eu shuf-eu jeq keuvle nar, arsaq saqlar ngae-aq, aqzaf ya cu-ir-aq. Khoerngae yamq, Irsaqleqlav mirkhanq-anr aqzaf cu-eu aernar, gar mr-eu gar nae teq dzaeqdzaeq-eu, awv dzaeqdzaeq-eu, shafdawr lar paq-aer ghae-eu, daq ga lar paq-aer ghae-eu gar tiqjeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqnyir-eu ghaq, byov-ir-eu aqnyir-eu ghaq, byov-ir-eu zaqyo heughaq, aqzaf cu cur-aer jawr ngae, aqyawf zafdzar dzaq mawf-a jer. Arbaev dzaq mawf-eu khawf, aqcawq maqbi dzaq-a jer. Teumirnae tiqdzerdzaq-anr aernar, smrmuiq-eu zaqyo aqnyir heughaq, irkanr yawmuiq-aer aqda naeq-aer jawr lawnmr-aq lmrboq ni-euq, yadaef yajawr yadzaq yadawr-eu, haeq khoerba aqzaf kuv-anr, aqzaf khawf maqtawq ni pyeuf-ir-euq nga. Aqzaf zafdzar yadzaq-eu beu. Aerkhawf, smrmuiq zaqyo, byov-ir-eu smrmuiq zaqyo heughaq, zafdzar khawf maqya dzaq. Haeq teu-aq, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer-anr nae garmanr kaq-awr nae jawrluf-eu arbar mae. Miqyaer nae bae-awr, Miqyaer nae cawqcawq-awr, nuikhanr tiqshir laqkhaq tiq caer, nuisar of laqkhaq caer, nuima zifdan ni yawdaef daef caeq. Miqyaer-anr nae garmanr kaq-ir-awr nae, ghawqshar shaq-aer nuinyir nyir-eu lafkhoer, ghawqshaq ghae-eu lafkhoer, nuima lafkhoer marpaef paef-eu lof-aer noeqtmq-eu jeq maqjav, nuisar maqof laqkhaq maqcaer, nuima pyarsuq ni noeqtmq khar maqza, laqkhaq caer jeq maqjav. Guiqlanq tiq huiq-aer byov-ir-euq zaqyo heughaq, yaerbof lafkhoer aertaq, aqyawf noeqganr lar-euq mae. Noeqganr lar-awr nae, or-ir aqdui aqda-aq, zaqkhav teuv-anr bidzaq-eu khoer, dzaeqlar ngae keuvni tiqdaev yadzaq-awr nae dzaeqlar siq. Aerkhawf ngar haeq heugar jawr-awr nae ghawqshar shaq-aer, aqzaf zafdzar khawf maqya dzaq ni shaqsaef mir-a laer, aqyawf noeqganr lar-euq mae laer. Aqyuif aqnyir-or, noeqganr lar-awq de. Miqyaer nae garmanr kaq-awr nae, Miqyaer nae cawq maqcawq luf nar, byov-ir-euq zaqyo heughaq lof-aer garmanr kaq gar jawr, ghawqshar shaq-aer, nuinyir nyir nyir-aer, aqcawq-anr maerjuir juir juir-aer, ghawqshar shaq-aer, aqzaf kuv-anr yawdaef daefluf-eu gar dur mae. Haw ngae khawf maqhaw muiq-a, baeflaf ngae khawf maqbaef laf muiq-a. Uqma khawf, khawf taev ni-euq khawf maeq maeq-eu, mawrdo dawqpae ir ngae khawf baeflaf-eu ngeur dur, haw khawf maqhaw muiq-a. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr nae garmanr kaq-ir-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byov-ir-a laer aertaq-euq mae. Lormav deuvma 3 deuvzaq 23 aertaq-euq, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir-euq mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byov-ir-euq mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer cuiv-ir-euq mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aernar, laqkhaq caer, nuisar of, jawrsar dov, nuima zifdan ni ghae-eu, nuima tmqjawv ni ghae-eu gar aer-eu mae. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer nae ghawq-ir nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer heudeuq maqza nya. Teumirnae noeqganr lar-awq. Aqnyir heughaq noeqganr lar-awr nae, noeqganr lar-euq taef-aer maqngeur-eu. Yaerbof lafkhoer aertaq-euq nar, tsawqtur-awr nae ghoflar-euq mae laer aertaq. Aqyuif aqnyir-or, noeqganr-awr nae, tsawqtur-awr nae, Aqda Miqyaer jawrgar ghoflar-awq. Aqda Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu mae. Aqda Miqyaer dawqluf-eu mae. Aqda heughaq lof-aer byov-ir-euq zaqyo aqmyan ghoflar la, bi ghoflar mawf mir-a, tiqnan ghoflar dur laer, tiqnan ghoflar taef-a laer dawqluf-eu lof-aer, Aqda Miqyaer khawf iqbaxzaq-anr aqdui-anr dawqluf-eu mae de. Aqyawf ghoflar gar aqyawf aqdui-anr maqbi shaq mawf-a. Byov-ir-euq zaqyo heughaq aqyawf noeqganr lar-awr tsawqtur-awr nae aqyawf Aqda jawrgar ghofler-euq mae. Aqyawf ghofler ngae tiqjawr, nuima lafkhoer-aq guvguv tsiqtsiq-aer-euq ghofler-euq mae. Ngar ghofler nar, Ngar-aq, zaqyo laer maqbi kur ni zaqkhav laer bi kur ma. Zaqyo aqli geuf-eu maqgeur nya, zaqkhav geuf ma. Miqyaer-anr nae garmanr kaq-ir-euq nar, nuinyir nyir-eu myaq mae nawq. Nuima ghawqshar ghae-eu myaq mae nawq. Nuima zifdan ni ghae-eu jeq byov-ir-aq, nuima khaqduq ghae-eu jeq byov-ir-aq, byov-ir-euq zaqyo heughaq lof-aer. Aerkhawf, byov-ir-euq zaqyo heughaq guvguv tsirtsir-aer ghofler ngae, Aqda dawqluf-eu mae. Nawr guvguv tsirtsir-aer ghoflar-eu law hawrkhawf, Miqyaer nawq-anr dawqluf mae de. Haeqnymr ngar, Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20-anr gui mawf nya. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 heu lafkhoer, Aqda heughaq nae mr-euq mrghaer ngaq jeq mawrlar. Mrghaer laer aqjeq-anr aerla laer aernar, dawq zmq ngae, smqpav binya, mrsanr, daqsanr hawr-eu mrghaer laer, yawjeq majeq aerngae, Miqyaer ngaq-anr gaq mae laer aerngae tiqjawr, mrsanr nar Miqyaer nga, daqsanr nar ngaq-anr nga, mrghaer nar gaq-eu. Teumirnae Miqyaer ngaq-anr gaq mae laer aerngae tiqjawr, gaq-eu teu-aq, mrghaer pyeuf nga. Teumirnae, haeq Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 heu lafkhoer nae mrghaer ngaq jeq ngaq dawq mawrlar. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caev ghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byartaeq taq-awr maeqshaw shaw-euq mae. Hae, aqda heughaq nae aqyawf-euq zaqyo-anr mrnaeq-eu mrghaer ngaq jeq heugar byacaevni aertaq-euq mae. Tiq, hawmawr, nyiq, ghawqshaq gaq-awr, smr, caev ghae-awr, oeq, byartaeq taq-awr, ngaq, maeqshaw shaw-euq mae. Arnavni hawmuiq-eu arbar maqsiq-a. Aqda aqyawf-euq zaqyo-anr hawmawr-awr, ghawqshaq gaq-awr, caev ghae-awr, byarcuf-awr maeqshaw shaw naeq-eu arbar heu-aq, Aqda Miqyaer aqdui-anr janrnaeq laf-eu arbar mae de. Aqda Miqyaer aqdui-anr hawmawr-awr, aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr, aqdui jawrgar caev ghae lef-awr, aqdui-anr byarcuf-awr, aqdui-anr maeqshaw shaw naeqlaf-eu arbar mae de. Aqyawf dawq aqyawf-aer aqjeq laer dawqtsuif javla laer yawnymr nymr-aer yawkawr kawr ir ma. Ardanq bae-eu dawq hawmawr laer aertaq. Aqda Miqyaer aqdui-anr hawmawr luf mae. Aqyawf-aq, yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf mawrluf-eu mae. Nawq-euq ngaq-euq daefzir-anr aqyawf myavnuiv maqhawmawr-eu tiqjeq-iq maqdzeur nya. Aqyawf nawq-euq nuima lafkhoer anr-eu jeq-anr keuvni hawmawr luf mae. Nawr khavbaev kan-awr, nawr ghawqshaq-aer ghae-eu, nawr nuinyir nyir-eu, nawr nuima cawv-eu, nawr noeq maqdov-eu, nawr khanqlanr-eu, nawr guv-eu yawqjeq navluf-anr Aqda Miqyaer hawmawr luf mae de. Tiq ghaq-iq maqmawr, tiq ghaq maqsiq nya laer taqnoeq. Aqda Miqyaer hawmawr luf mae. Teumirnae taqngaer de, tiq ghaq-iq maqmawr ngae, Aqda Miqyaer mawrluf mae. Nyiq dawq tiqdawq-aq, ghawqshaq gaq-eu mae. Aqda Miqyaer hawmawr-eu taef-aer maqngeur, ghawqshaq gaq-eu mae. Ghawqmya pu aqdui shaqlar ngae aqcawq hawmawr luf mae. Aerkhawf ghawqshaq maqgaq ni, ghawqshaq maqgaq-eu taef-aer maqngeur-eu, ngaeqdoer aerdoer jadoer-a siq. Kardawq daq jav-eu lof-aer, tanqter ter-eu gar tsawqnawq nawq ghae-eu lof-aer aer-eu lof-aer. Aerkhawf Aqda Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer tov-aer maqngeur-a. Miqyaer aqdui-anr shaqluf gar hawmawr, aqyawf ghawqshaq gaq duidui-eu mae. Byov-ir-euq aqli heughaq Aqda ghawqshaq gaq-awr nae, aqyawf hawmawr-eu taef-aer maqngeur, ghawqshaq gaq-awr, Aqda heughaq smr dawq tiqdawq caev ghae mae laer aertaq. Zaqguq deuq-aq caev mae, yawzaq deuq-aq caev mae, zaqguq deuq caev ngae hawmuiq mae. Aerkhawf tsawrmawq-aq maqcaev-a nae. Tsawrmawq maqcaev-a. Tsawrmawq caev nar maqhaw muiq-a. Tsawrmawq caev ngae zaqguq caev lof-aer maqhaw muiq-a. Aerlawq hawrkhawf, aqda heughaq maqhaw muiq gar maqpar guv nga. Aqcawq hawdoer gar maqpar guv nga. Aqcawq aer doer gar maqpar guv nga. Aqyawf aqli-anr hawmawr ghawqshaq gaq-eu mirnae caev ghae-awr nae hageuf laf-ir-euq mae. Aqda Miqyaer khawf teulof-aer mae de. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, mqtav mirkhanq-anr nae mirtsaq khoertav keuvni caev keuvlef-eu mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr aqdui-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Sanqpaq Yeqsur bifnaeq lef-awr nae darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-eu shirdan-euq khoer-aq, aqcawq hawngae hawdoer-a, aer doer-a, noeq doer-a. Aerkhawf, Miqyaer hawdoer gar maqguv-a, ja doer gar maqguv-a, aer doer gar maqguv-a. Aqyawf aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui-anr hawmawr, aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr, aqdui jawrgar caev ghae lef-awr nae, aqdui-anr hageuf laf ler-euq mae. Oeqdawq tiqdawq, aqda heughaq hawmawr ghawqshaq gaq-awr caev ghae taef-aer maqngeur. Aqyawf-euq aqli-anr byarcuf-awr nae byartaeq taq-euq mae laer aertaq. Miqyaer nawq-anr hawmawr, nawq-anr ghawqshaq gaq-awr, nawr jawrgar caev ghae lef-awr nae, nawq-euq saflar-anr byaercuf luf mae de. Nawq-anr byartaeq taq mae de. Nawq-euq dawqpae jawrluf mae. Nawq-anr maqsiq lar-eu law hawr-eu khawf, aqyawf nawq-euq dawqpae jawr mae. Nawq-anr maqmawr lar-eu law hawr-eu khawf, aqyawf nawq-anr mawr, nawq-anr ghawqshaq gaq-awr, nawq-euq dawqpae jawr, nawq-anr cawba mawf-eu mae. Teumirnae, aqyuif aqnyir-or, Miqyaer nawq-anr hawmawr, nawq-anr ghawqshaq gaq-awr, nawr jawrgar caev ghae lef-awr, nawq-euq dawqpae jawr-awr nae, nawq-anr byartaeq taq-awr nae jawrluf mae. Aqda heughaq aqyawf-euq zaqyo-anr hawmawr ghawqshaq gaq-awr caev ghae-awr byartaeq-eu taef-aer maqngeur, maeqsaw saw-euq mae laer aertaq-euq mae. Khoerlof durni, Aqda Miqyaer khawf nawq-anr maeqsaw saw mawf-eu mae. Maeqsaw saw-eu laer aernar, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq dawqmuiq, Miqyaer gaq-eu dawq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu dawq ngaeqdaef laf-eu gar aermawf-eu mae. Maqtaeq deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer aertaq, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu ghaq dzaq-awr dawr-eu jeq baqdanae daefnya-eu maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-eu dawq yawqdawq navluf baqdanae daefnya-eu mae laer aertaq-euq mae. Haeq khoer-aq, Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq dawq nae aqdui-euq nuima-anr maeqsaw saw luf-eu mae. Aqdui-euq saflar-anr maeqsaw saw luf-eu mae. Miqyaer nawq-anr gaq mae laer aer ngae tiqjawr, haeq heu-aq, Miqyaer-euq maeqsaw mae de. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, aqda heughaq aqyawf-euq zaqyo-anr hawmawr ghawqshaq gaq-awr caev ghae-awr byartaeq taq-awr maeqsaw saw-eu arbar teu-aq, Aqda Miqyaer aqdui-anr hawmawr ghawqshaq gaq-awr caev ghae lef-awr byartaeq taq-awr aqdui-anr maeqsaw saw naeqlaf gar, aqyawf-euq dawqmuiq, aqyawf-euq sarjax, aqyawf aqdui-anr ghaq bif-eu dawq, aqdui-anr gaq-eu dawq ngaeqnaeq laf-eu gar aermawf-eu mae. Khoertaef maqghaq ni, aqda heughaq aqyawf-euq zaqyo-anr hageuf-eu teu-aq, hawmuiq-eu arbar, hawmuiq gar nae-aq, aqli ghaq aqyawf aqda-anr aernaeq mae, Aqda-or, ngar muiq-eu maeqshi khawf, nawq-euq maeqshi khawf mrbanq-eu mir-a, iqbax mr-eu mir-a, ngar nawq-euq zaqyo geuf-eu maqpar geur nya, aqkar nar zaqkhav geuf ma laer, aqda maqngeur-a. Nawr zaqkhav maqbi geuf, nawr aqzaf cu-ir ngaq laer-aq, aqzaf jawr-ir ngaq laer-aq, aqzaf maqbi pyeuf-ir-aq, nawr aqzaf maqpyeuf-ir-aq, nawr aqzaf naeq-aer jawr nae tiqkhaeq larkhaeq, aqzaf lof-aer baeflaf, aqzaf dzaq-eu jeq dzaq, aqzaf lof-aer hawngae durler-eu law hawrkhawf, aqzaf maqbi pyeuf-ir-aq, nawr aqgeu gar jawr aqjeq mr-eu law hawrkhawf, nawr-aq aqmyanluf ngaq-euq zaqyo ma. Nawr uvlar-euq mirnae, nawr ngaq-euq zaqyo ma laer nawq-anr bisiq ma haeq laer aer-awr nae, aqyawf-anr smr jeq oeq jeq janrnaeq-aq, smr jeq oeq jeq janrnaeq-eu heu-aq, guiqlanq yawdzanr nga laer mawrlar mae. Dawq heu nyiq dawq aqjox beugar laq, ghawqshaq gaq-eu hawr-eu guiqlanq yawdzanr. Dawq heu nyiq dawq zawr muiq-eu dawq mae. Aqjox beugar la aernar, ghawqshaq gaq-eu nar, geur-eu lof-aer maqjanr naeq-eu. Aqda zaqyo-anr geur-eu lof-aer maqjanr naeq ni ghawqshaq gaq naeq-a. Geur-eu lof-aer janrnaeq lawnmr-aq, aqyawf-anr taedzae-eu laq. Maqngeur nar, aqyawf-euq zaqyo maqbi pyeuf ni zaqkhav bipyeuf-eu laq. Haeq khoer-aq, ghawqshaq maqgaq lawnmr-aq khoerlof janrnaeq mae. Aerkhawf, ghawqshaq gaq naeq-eu mir, ghawqshaq gaq-eu mirnae, aqyawf-anr geur-eu lof-aer maqjanr naeq-a. Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, aqdui shiqbuir lanma-anr ir-eu geur-eu khawf maqbi ir naeqlaf, aqyuif aqnyir-or. Teu-aq, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf mae. Aqdui-euq yawdoer yawdza yawjawf yawlaf-anr maqhaw ni aqdui-anr hageuf naeqlaf-eu teu-aq, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-eu mae. Hawr nae guiqlanq yawdzanr lawr nae, guiqlanq yawdzanr nar aqjeq nga laer aernar, maqgeur gar bifnaeq laf-eu, maqgeur gar bifnaeq laf-eu, aqdui mr-anr nae mrzaq-euq maqngeur, aqyawf ghawqshaq gaq-eu taef-aer maqghaq ni-eu, aqdui-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-eu aqjeq nga laer aernar, aqdui-anr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar naeqlaf-euq mae. Aqdui-anr mqtav mirkhanq-anr bijawr ler naeqlaf-euq mae. Aqdui-anr aqyawf-euq yawshawr saflar aqdui naeq-aer bijawr le naeqlaf-euq mae. Haeq teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mae. Teumirnae, Aqda heughaq aqyawf-euq zaqyo-anr ghawqshaq gaq-awr nae, aqyawf-euq zaqyo geur-eu lof-aer maqjanr naeq-eu taef-aer maqngeur. Aqyawf-euq zaqyo-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq-eu mae. Guiqlanq yawdzanr aqjeq bifnaeq-eu nga laer aernar, maqgeur gar keuvni bifnaeq-euq mae. Maqgeur gar keuv aqjeq bifnaeq la aernar, aqyawf-euq zaqyo heughaq oflar-euq mirnae tif paerkhanq paermanr nyaefdm naeq-eu mae. Paerkhanq paermanr nyaefdm naeq-eu aer-eu khoer-aq, yawdoer yawdza nermyawvni maqhaw muiq-eu khoer daeqkaq-awr nae, nymrpov-aq, aqda lof-aer hawmuiq lar mae de. Aqda-euq zaqyo pyeuf-awr zaqkhav maqngeur-eu zaqyo mae de laer hageuf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, Miqyaer khawf aqdui-anr aqyawf-euq zaq laer sawr naeqlaf-euq mae. Aqdui Sanqpaq Yeqsur hageuf ngae tiqjawr, Miqyaer-euq baoq baqdanae aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ma. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-aq, aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq aqdui-anr bidm naeqlaf-awr nae, aqdui-euq yawjawf yawlaf iqbax aqyawf nae darkawq laeqyaq khoertav shirdan ler-euq mae. Haeq teu-aq, aqdui-anr tsaq-awr dawr-eu paerkhanq bidm naeqlaf-euq mae. Miqyaer-euq zaqyo-euq shaevdzeuf bidm naeqlaf-euq mae. Paerkhanq paermanr bidm-eu taef-aer maqngeur, nyiq jeq tiqjeq-aq, lavbaeq bibaeq-euq mae. Aqyawf-euq zaqyo-anr, zaqyo aqnyir ghaq-anr lavbaeq bibaeq-eu, lavbaeq nar aqjeq aermawf nga aernar, aqli heughaq aqda-euq aryaq baoq za-awr nae, aqli heughaq nae aer-euq nar, aqda nae aer-euq navni kan mae. Aqda nae aer-euq lof-aer zaqyo heughaq lavbaeq baeqluf-eu heughaq nae aer-eu nar, geufnya-eu ghae mae. Zaqyo heughaq nymr-euq yawsanr, mirtsaq-euq yawsanr, zaqkhav-euq yawsanr yawqjeq navluf aqda ghaq pyeuf-eu lof-aer pyeuf mae, baoq anr mae, aryaq jav mae laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Hae aqduimaf khawfni-euq guiqlanq saflar paw lavbaeq zataq le de. Yawshawr saflar-aq, aqdui-euq saflar paw-euq lavbaeq zataq-awr nae, Aqda Miqyaer mr-eu jeq aqdui mrnya ni, Sanqpaq Yeqsur nae mr-eu jeq aqdui mrnya ni, yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawrle taq-awr nae, aqdui Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer aqdui daefnya lar-euq ma. Naef-anr ghaqler-eu aryaq zataq ma. Nar-eu gawr-eu jeq-anr ghaqler-eu aryaq zataq ma. Shiqshaq jir-anr ghaqler-eu aryaq zataq-euq ma. Mirtsaq-anr ghaqler-eu aryaq khawf zataq-euq ma. Smr jeq tiqjeq, aqda aqyawf-euq zaqyo-anr aqjeq bif nga laer aernar, saeqnawv bi nawq-euq mae. Saeqnawv bi nawq-eu khoer aqjeq laer aermawf nga laer aernar, zaqyo heughaq aqda nae kharcan-eu lof-aer yacan-awr, aqda ya ir gar ya ir-awr, aqda nuima tsaq-eu jeq mrbyan ir ghaq mae laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae aqdui khawf Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu saeqnawv nawqluf ma de. Mirkhanq doeni ir-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq ir mae. Aqdui paerkhanq dmluf-awr, lafbaeq baeqluf-awr, aqdui saeqnawv nawqtaq-awr nae, Miqyaer-euq garma-anr can, Miqyaer-euq gar mr, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq mr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Hae, khoernar, khoertaef-aer maqngeur, aqyawf aqda mawrner mawrgaw khar muiq-eu khar tsur-eu mawr saef-awr nae, paeqza mazaq-aer pulan siq yawbui bui-euq mae. Yawqghaq navluf laqkhaq caertavni tiqnan keuvlar ngae-aq, aqdui Miqyaer-euq maeqshi buima yabui ma. Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale-awr nae, aqdui-anr sheuqkhof laf le-awr nae, yawbui buima yabui mae. Aqyawf aqdui-anr dawqluf mae. Aqdui ghoflar gar, aqdui-anr hageuf mawf mae. Aqyawf hawmawr, aqyawf ghawqshaq gaq-awr, aqyawf caev ghae lef-awr, aqyawf aqdui-anr byarcuf-awr, aqyawf aqdui-anr maeqsaw saw mawf mae. Teumirnae garmanr irkaq taq jawr-eu zaqyo aqnyir ghaq-awr, irkanr ghoflar-awr, aqda dawqluf mae. Irkanr ghoflar-awr, aqda dawqluf mae. Aqda hawmawr ghawqshaq gaq-awr, caevghae lef mawf-awr, byarcuf mawf-awr, maeqsaw saw mawf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-eu, aqdui aqnyir heughaq noeqganr lar-awr, tur-awr nae, ghofler-awr nae, aqda gaq-eu nymr lafkhoer ghofjawr ler-euq lof-aer, aqdui khawf ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer jawrgar ghoflar kar-eu. Ghaq yur-awr ghaq bif-eu iqnan-aq, yawqghaq navluf-anr ghaq bif mawf mir-a de. Irkanr Aqda jawrgar ghoflar-awq laer ghaq bif mawf mir-a de. Yawqghaq navluf-eu khoertav laqkhaq caer-awr nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr of luf-ur.